Үтүө күнүнэн күндү оҕолор! Мин бүгүн эһиэхэ Баһылай Ушницкай сэки остуоруйатын кэпсиэм. Баабыр уонна эһэ. Былыр-былыр Саха сиригэр баабыр, ол эбэтэр тигр, олохсуйа сылдьыбыта эбитэ үһү. Эһэни кытта сүрдээх доҕордуулар эбиттэр. Бииргэ аһыыллар, бииргэ бултууллар, биир арҕахха утуйаллара үһү. Эһэ оччолорго уһун-уһун хойуу түүлээх кутуруктаах эбит. Арай биирдэ баабыр бултуу барбыт уонна куобаҕы тутан аҕалбыт. Онтон эһэ бултуу барбыт. Куобахтарын эһэ кэллэҕинэ сиэх буолбуттар. Эһэ тугу даҕаны бултаабакка, кыыһыран, аччыктаан, киҥин-аара холлон аҕай кэлбит. Ол кэлбитэ арай баабыра куобаҕын сиэн, салбанан баран сытар эбит. Аччык эһэ кыыһыран баабыр үрдүгэр түспүт, дуолан охсуһуу саҕаламмыт. Баабыр эһэ кутуругун быһа хадьырыйан кэбиспит, эһэ баабыр ойоҕоһун тириитин хайта тардан кэбиспит. Баабыр бааһа тоҥороттон соҕуруу ити дойдуга көспүт, онтон эһэ арҕаҕар киирэн кыһыны быһа кутуругун оһоруммут. Баабыр баастара тараах иэнин курдук хараара оспуттар, онтон эһэ онтон ыла кыһынын арҕахха кыстыыр буолбут.